Ẹdo ya, wa bẹdẹ nẹ. Gbọntẹ Ẹdo ya, ke ikpia kevbe ikhuo, eniwanrẹn kevbe igbama, wa hia la rre o, ẹvbo ugamwẹ ẹre a ye na. Ẹvbo ugamwẹ ẹre a ye na. Wa hia la rre o, wa ma ga tota o, ne a vbe ru ugamwẹ ọghe ẹdẹ nẹ. Ẹdo hia ke igbama ke eniwanrẹn. Wa hia la rre o, Osagie. Osagie, wa hia la rre o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre ọna khin o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre ọna khin. Ma khian suẹn o, ọ dia gbe uhunmwu ke otọ na rhie erhunmwu gie Osa. Nọyaẹnmwa, Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma si koko, ma ne Ẹdo, ma ru ugamwẹ mwa. Vbe uwẹ ọ gha rrie ogbẹ na, ọghe ẹdẹ nẹ, wẹ so ye ẹdẹ ne u rhie ne ima, wẹ vbe rhie ẹdẹ nẹ na ne ima, vbene uwẹ na lo ẹre, a gha lo ẹre. Ugamwẹ ruẹn ma ru avba, ma rinmwian Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ruẹn ma, ne ima ya ru ẹmwẹ ruẹn. Ma ya ta ẹmwẹ ruẹn, ma ya rhan otọ ẹre. Gie gha fiangbe ne emwa hia fẹ ne ọ họn rẹn. Ke vbe gha ra ma, mẹ ya ru emwi, ma ya yan ẹdagbọn mwa, vbene ọ gba vbe odaro ruẹ o. U yọ wẹ ẹkun mwẹ wẹ Osanobua, wẹ a gha rhuẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọ hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre na khin na o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre na khin o. Ẹdo, wa hia la rre o. This is Edo Worship Hour. Edo Worship Hour. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo. Edo Worship Hour. All people are invited, whether you are Edo or not. As long as you are a man and woman of God, come and join in this weekly worship hour. Edo Worship Hour. Now we speak in Edo and we also speak in English language so that we can accommodate a larger audience. So wherever you are in the world, you can join us. Okay? Also, I noticed that the time has changed. The time has changed. It used to be 7 p.m. in Nigeria, but it's now 8 p.m. in Nigeria. It used to be 7 p.m. in London, but it's still 7 p.m. in London at this time. So let us adjust our clocks and our wristwatches to match the time. This is the wonders of God's creation. Wonders of God's creation. The time moves from one to another. This time now, it has moved 1 hour backwards. So instead of it being 7 o'clock, I mean, 6, 7 hours between America and Nigeria is now, instead of being 6 hours, instead of being 6 hours between Nigeria and America, it is now 7 hours. So 1 p.m. in Nigeria, in America now, we go to 8 p.m. in Nigeria. So let us adjust our clock. It's now 8 p.m. in Nigeria. All right. Edo Worship Hour. Ernest, Ernest. Umuokunu tie avbe ivbi Ẹdo hia rre o, iran hia rre o. Ẹhẹn, iruẹmwi, iruẹmwi ọghe ẹre na, ọ rre ebe Matthew, uhunmwu eva yan gie uviẹn wẹ nẹ. Iruẹmwi ọghe ẹre na, ọ rre ebe Matthew, uhunmwu eva yan gie uviẹn wẹ nẹ. Bẹghe, ma vbe ye Ẹdo ta, ma vbe ye ebo ta. Today's worship text, today's worship lesson is Matthew chapter 22, verse 14. Matthew 22, verse 14. That is the lesson we will read today, and we will get our message for today. Matthew 22, verse 14. So we're going to take time now to read the Bible. Matthew chapter 22, verse 14. Hear the word of God. For many are called, but few are chosen. For many are called, but few are chosen. This is the word of God, and thanks be unto God. Let's read it in the Edo language. Ebe Matthew, iruẹmwi ọghe ẹdẹ na rre ebe Matthew, uhunmwu eva yan gie uviẹn wẹ nẹ. Ebe Matthew, uhunmwu eva yan gie uviẹn wẹ nẹ, wa danmwehọ emwi ne Osanobua khare. Ẹvbo ni bun a tie, sokpan ibozẹghẹ ẹre a zẹ ẹre. Ẹvbo ni bun ẹre a tie, sokpan ibozẹghẹ ẹre a zẹ ẹre. Ẹmwẹ ọghe Nọyaẹnmwa ẹre ọ na khian owẹ do. Ọghe ẹre, gbẹn ma gha ro ẹmwẹ Nọyaẹnmwa na khin. Nọyaẹnmwa Osanobua, la wo ẹmwẹ ruẹn na we na na tie ne ẹvbo họn. Emwi ne u fiafiangbe yọ o, kẹ emwi gha dee. Emwa ya fẹ ne ọ họn ne iran miẹn ne ọ rrọọ, ne ọ sẹ iran ya yin vbe agbọn, ne ẹko vuọn emwa ya fẹ ne ọ rẹn ẹmwẹ ruẹn, la rama orhiọn rama ro, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, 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 isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, wa bu khian o, Glory Iyamu, wa bu khian. Umuokunu tie emwa ọvbehe o, tie emwa ọvbehe rhunmwuda ẹgogo ne ọ fi werriẹ, ọ ghi mu ẹvbo ẹre, ẹgogo ne ọ fi werriẹ, ẹgie ẹvbo irẹn ẹghẹ ne ọ khin. Rhunmwuda iran fi ẹgogo werriẹ vbe ẹvbo ebo, nẹdẹnẹ, nẹdẹnẹ. Ẹhẹn. Ọnii ebe ne ọ wan ọghe ẹdẹnẹ na. Iwasu, iwasu ọghe ẹre na. Iwasu ọghe ẹre na ọre, ẹvbo ni bun a tie, sokpan ibozẹghẹ a miẹn. Ẹvbo ni bun a tie, sokpan ibozẹghẹ a miẹn. A tie ẹvbo, ne ibozẹghẹ na miẹn. Uwu ọta agbọn hia fẹfẹfẹ. Osanobua tie, tie, tie. A miẹn ẹghẹ ne Osanobua ya tie ẹvbo. Ẹmwata, erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Ẹdẹgbẹsẹ ẹdẹ ra Osanobua tie ẹvbo, ọ tie ẹvbo ne ọ gha gie uhunmwu, ọ tie ẹvbo ne ọ gha ma emwi, ọ tie ẹvbo ne ọ gha fiangbe, ọ tie ẹvbo ne ọ gha gha iwinna na, ọ tie ẹvbo ne ọ gha gha ẹmwẹ na, ọ tie ẹvbo ne ọ gha rhie asẹ na, ọ tie ẹvbo ne ọ gha gie uhunmwu, ọ tie ẹvbo ne ọ gha dọlọ ẹvbo yi, ọ tie ẹvbo ne ọ gha winna, ọ tie ẹvbo ne ọ gha ma emwi, ọ tie ẹvbo ne ọ ta ẹmwata. Ọ tie ẹvbo ne ọ gha bọ ohiẹn, ọ tie ẹvbo ne ọ gha viẹ ẹlẹ, ọ tie ẹvbo ne ọ gha rhie okhuo, ọ tie ẹvbo ne ọ gha do ẹki, ọ tie ẹvbo ne ọ gha dọlọ ẹvbo yi, ọ tie ẹvbo, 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 Osanobua tie ẹvbo. Ẹdẹgbegbe, Osanobua ya tie ẹvbo, wa họn Ẹdo, ẹ na vbe tie ẹvbo eso. Ọ tie ẹvbo ne ọ gha gie uhunmwu, ọ tie ẹvbo ne ọ gha ta ẹmwata, ọ tie ẹvbo ne ọ gha bọ ohiẹn ta, ọ tie ẹvbo ne ọ gha winna iwinna ẹmwata, ọ tie ẹvbo ne ọ gha su ẹvbo odata, ọ tie ẹvbo ne ọ gha wa esu, ọ tie ẹvbo ne ọ gha gha evbare, ọ tie ẹvbo ne ọ gha rhie iyobọ ne emwa, ọ tie ẹvbo ne ọ gha mu ọmwa egbe rran, ọ tie ẹvbo ne ọ gha ta ẹmwata, ne ọ gha bọ ohiẹn ẹmwata, Osanobua, ọ tie ẹvbo. Ẹdẹgbegbe Osanobua ya tie ẹvbo. Vbene ọ tie ẹvbo sẹ, ẹvbo ne ọ bun tie o, ẹvbo ne ọ bun tie, ugbo Osanobua, ẹvbo ne ọ bun ọre winna vbọ, ẹki Osanobua, ẹvbo ne ọ bun ọre do ẹre, iboyan Osanobua, ẹvbo ne ọ bun ọre bu ẹre, iwẹvbiẹ Osanobua, ẹvbo ne ọ bun ọre ma emwi, emwa ne ọ bun Osanobua tie. Sokpan ibozẹghẹ ẹ a miẹn. Ibozẹghẹ ẹ a miẹn. U ye ẹre Ẹdo, wa i ye ẹre ẹvbo, wa i ye ẹre ekpia, wa i ye ẹre ikhuo. Ẹmwẹ ne Osanobua gualọ vbe agbọn ne ọ gha lo, sokpan ibozẹghẹ ẹ a miẹn. Vbene ọ yẹghẹ dẹdẹ, ọ yẹ ẹdẹnẹrẹ na, ẹyẹ khian, ẹyẹ khian, ibozẹghẹ ẹ a miẹn, rhunmwuda emwa ni bun iran ni a tie ne Osanobua tie. Osanobua gha tie, oghọghọ ya khuẹn ne u tie mwẹ, Osanobua. A tie, oghọghọ ya khuẹn ne u tie mwẹ o. A tie, oghọghọ ya khuẹn ne u tie mwẹ o. Inu emwa ye oghọghọ khuẹn ne u tie mwẹ, Osanobua. Ẹbun, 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 ẹbun. Ugbẹn so, a i miẹn hiehie. A gha lẹ ẹvbo so, oho, oho, a miẹn ọkpa, emwa ne ọ gie Osanobua gie uhunmwu. A lẹ igue so, a miẹn ọkpa, emwa ne Osanobua gie uhunmwu. A lẹ okpẹvbo so, a miẹn ọkpa, emwa ne Osanobua gie uhunmwu. Erriọ wa nọ. Ẹ i re emwa hia Osanobua lo. Vbene Osanobua ya tie, erriọ vbe emwi ne ọ tie ọmwa ba. Vbene Osanobua ya tie, erriọ a ya gie ọmwa uhunmwu. Vbene Osanobua ya tie, erriọ a ya kie odẹ ne ọ ya winna nẹ. Sokpan ẹmwẹ na bun danmwehọ u tie mwẹ ọghe Osanobua. Ẹvbo ne bun danmwehọ u tie mwẹ ọghe Osanobua, vbe ọ ghi siẹ, a han otọ ẹre ban. A tie, a tie o, Osanobua tie. Sokpan ibozẹghẹ ẹ a miẹn, ibozẹghẹ ne a miẹn ni, wẹ rre ne usun ua, a do ta ẹdẹ nẹ. Ibozẹghẹ ne a miẹn vbe ẹgbẹe, wẹ rre ne usun ua. Ibozẹghẹ ne a miẹn vbe idunmwu, wẹ rre ne usun ua. Ibozẹghẹ ne Osanobua miẹn vbe ẹvbo, wẹ rre ne usun ua. Ibozẹghẹ ne Osanobua miẹn vbe isi iwinna, wẹ rre ne usun ua. Ibozẹghẹ ne Osanobua miẹn vbe arriọba, wẹ rre ne usun ua. Ibozẹghẹ ne Osanobua miẹn vbe owa iruẹmwi ne digba ne iran tie university, wẹ rre ne usun ua. A i miẹn eke ne Osanobua na tie ẹvbo ne ọ gha lo. A i miẹn eke ne Osanobua na tie ẹvbo ne ọ gha kpe huan, ne ọ gha gie uhunmwu, ne ọ gha rhie asẹ na, ne ọ gha rhie ẹwaẹn na, ne ọ gha rhie ẹmwẹ na, ne ọ gha rhie ẹki yọbọ. A i miẹn. Osanobua tie, ọ tie, ọ tie, ọ tie. Oghọghọ ya khuẹn ne u tie mwẹ. Ẹvbo ne a na khuẹn ne u tie mwẹ, a tie ne Osanobua tie, ẹvbo ni ọ la rre uwu ebiebi, ọ gha rre uwu ebiebi, ọ gha rre uwu ebiebi. Emwa ni rrọọ i dẹghe odẹ, iran i rẹn ẹdẹ ne Osanobua ho na la. Rhunmwuda vbe emwa eso rrọọ ne Osanobua tie ne ọ gha gie uhunmwu, a ma miẹn iran. Emwa eso rrọọ ne Osanobua tie ne ọ gha ta ẹmwata, a ma miẹn iran. Emwa eso rrọọ ne Osanobua tie ne ọ rhie iyobọ ne agbọn, a ma miẹn iran. Emwa eso rrọọ ne Osanobua tie ne ọ sẹrriọ irẹn ne ọ rre uhunmwu ẹvbo, a ma miẹn iran. Osanobua tie, ọ tie, ọ tie, ọ tie ẹghẹ hia, ẹdẹgbegbe ya tie. Erriọ wa nọ. Emwa ne Osanobua tie ne ọ gie uhunmwu, ọ rre Ẹdo ra? Emwa ne Osanobua tie ne ọ gie uhunmwu, ọ rre ẹvbo ruẹ ra? Emwa ne Osanobua tie ne ọ gie uhunmwu, ọ rre isi iwinna ruẹ ra? Emwa ne Osanobua tie ne ọ gie uhunmwu, ọ rre arriọba ruẹ ra? Emwa ne Osanobua tie ne ọ gie uhunmwu, ọ rre ẹghẹ ruẹ ra? Ọ rre idunmwu ruẹ ra? Wẹ nọ ra? Osanobua tie ẹvbo ni bun o, ne ọ gie uhunmwu, ne ọ ma iwinna, ne ọ rhie asẹ na, ne ọ rhie ẹtin na, ne ọ rhie ẹwaẹn na, ne ọ rhie ẹmwẹ na, ne ọ rhie oghae na. Sokpan ibozẹghẹ a miẹn. Ọyunnuan nọ, emwa na gbọn a tie, ẹ i ibozẹghẹ a miẹn o. Okay nọ. Emwa na gbọn a tie, ẹ i ibozẹghẹ a miẹn o. Arriọba a tie, ẹvbo na tie, ẹvbo ne ọ rre ọdọ bun sẹ ẹvbo na tie. Oko! Iku a tie, ẹvbo ne ọ khuẹnniẹn ọdọ bun sẹ emwa na tie. Aga na viọ ye evba, ẹ gbabọ. Ẹvbo a tie eghọghọ, emwa ne ọ rhie eghọghọ do bun sẹ evbare na le na ya gẹghẹ ẹvbo. Sokpan Osanobua gha tie ẹvbo ni bun gha si uhe, ẹ na hu ghẹ do wẹ rre sunu si uhe. Osanobua gha tie ibozẹghẹ a ghi miẹn, ẹ na hu kpa ghẹ mu werriẹ ghẹ do wẹ rre sunu ibozẹghẹ, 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 ibozẹghẹ na ghi miẹn ne Osa. Today's message is this. Many are called, but few are chosen. Many people are called, but few are chosen. This is alarming. Many are called. Who is calling? God is calling. The Lord Jesus Christ is calling. Many people are called by God, but very few people are found. Very few people are chosen. In this world, God is always calling. Daily, season by season, month by month, year by year, God is calling. God is calling for special purposes. God is calling for specific purposes. God is calling to send as messengers. God is calling to send as distributors. God is calling people to send as leaders. God is calling to send as counselors. God is calling to send as preachers. God is calling to send as teachers. God is calling to use as good parents. God is calling to use as righteous people in society. God is calling to destroy the work of evil. God is calling to be good justices in the high court. God is calling to be leaders in the grassroots of villages and camps and small towns. God is calling to dive into the population of cities to help the world. God is calling to rescue the victims. God is calling to use people to use as instruments of righteousness in the world. God is always calling, but few, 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 few are chosen. Even though the doors have been made open for centuries, very few are chosen. The people God has used in this world, they are too few. Jesus said in Matthew 9, he said, "The harvest is plentiful, but the laborers are few." God's work on earth is big, it's large, it's extensive. But those who are found to do God's work, they are few. Not just pastors, so don't get me wrong. We're not talking about pastors only. No, we're looking for God's instrument, God's holy instruments in the world, in politics, God's instruments in justice, God's instruments in business, God's instruments in institutions, God's instruments in the families, God's instruments in the villages, God's instruments in the highways. They are very, very few. Now, question that comes to you today is, are you among the few? Are you among the few? God is in the business of calling people to use. And before he can use them, the people have to volunteer. They have to give up and say, "They are here. Send me. Yeah, I hear you invited me, I have come." Very few are chosen. There are many people in the institutions of learning. Very few are chosen. Very few among the graduates of every year. Very few can be used by God. Woo! Very, very few. Among the successful businesses or business owners or business tycoons in the world, very few have answered or can answer the call of God to be used to bless the world. Among all the institutions of government is the Ministry of Justice, the Department of Law Enforcement, the Department of Education, the Department of Economic Development, the Department of this, the Department of that, the Ministry of this, the Ministry of that. Among these many, many thousands and thousands of workers, very, very few can be chosen for the purpose of God. Our world is in the darkness because those who are chosen are too few. Our world is in chaos because those leaders who have answered the call of God are too few. Our world is in need, not because there are no resources in the world, but because those who have answered to the call of God to distribute the wealth of the world, the wealth of nature, they are very, very few. Woo! Many are called, but few are chosen. Many people have answered the call to be parents, but very few are good parents. Very few are parents that God can use. We know that there are many teachers in institutions, but very few are usable or serviceable unto God. Many are called, but few are chosen. Every morning, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, you can watch the streets. You see many children are going to school. Watch them. Every day, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. You watch children going to school, different schools, elementary school, high school, technical colleges, universities, and teachers training colleges. Every day. At the end, very, very few are chosen. You will wonder, no wonder, you will wonder why there is so much ignorance in society. So much knowledge have been imparted. So much money have been spent on education. Very few people are educated. Oh, is that so? Yes, it is even so. Many are called to education, but very few are educated. Many are called to politics, but very few are leaders. Oh! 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 Many are called to business, but very, very few are successful businessmen that can be used by God. Very few people are distributors of the resources of the world. Oh! Oh! Many nations are called to the United Nations, UNO, but very few countries can be used by God. Yes, sir. Many countries are called to the African Union, but very few can be used by God. Huh? Many countries are called to the ECOWAS, but very few can be used by God. of all the unions of the world. Many countries answer the call, but very few can be chosen by God. God's word is in a constant flux. There is something going on every day in God's word. And because of this, God is in the business of choosing people, people to use in high places, people to use in low places, people to use in hidden places, people to use in structured places, people to use in unstructured environment, people to use in families, people to use in villages, people to use in cities, people to use in parliament, woo! People to use in Congress, people to use in National Assembly, people to use in the House of Representatives, people to use in the Council of Elders, people to use in the Council of Professors, people to use in the Conclave of Bishops, people to use, people to use, people to use. God is in the business of choosing people to use. But few, few are chosen. Why is this so? I'll show it to you. It's a very sad thing to note. Very sad thing to note that although God is calling many, only very few can be chosen. Into the life of righteousness, God is calling the whole world, but very, very few are chosen. Into the hall of economic development for the distribution of wealth over the whole universe. Many are called, but very, very few are chosen. In the realm of healing ministry, so many diseases in the world, they have extended and multiplied. God is calling people, medical people, medical professionals that they can use to repair the bodies of human beings that are ill and sick and dying. Very few can be chosen. Is that not sad? It is even sad. A tie, a tie ẹvbo ni bun gbọn nian. A tie, a tie nodẹ, a tie nodẹ. Osanobua ẹghẹ hia, ẹghẹ hia ọ tie. Ẹ fo, a tie nodẹ. A tie ẹ na, a tie. A tie akhuẹ. Inu ẹvbo ọkhuẹnniẹn. Inu ẹvbo ọkhuẹnniẹn. Ya mudia ye ukpo emwa wẹ vbe Ring Road vbe do khama ẹvbo wẹ, Osanobua tie, Osanobua tie o. Ẹdẹ ho, u te do miẹn arhuẹn igbe ne ọ mudia da ẹhọ ruẹ, ọ gha lọghọ o. A tie ẹvbo, ẹvbo ekhuẹnniẹn. Tie ẹvbo rre, emwi ke ne u rhie igho ruẹn ta la ghẹ vbe na. Emwi ke ne u rhie igho ruẹn ta la. Ta lọghọ iwinna ẹgbẹ, ta lọghọ iwinna ẹvbo, ta lọghọ iwinna arriọba, ta lọghọ iwinna esọsi, ta lọghọ iwinna oseghe ẹvbo. Vbene a tie, erriọ ẹvbo ya zu, iran zu uhunmwu khuẹn, iran khuẹnniẹn. A miẹn ẹghẹ dan a ma ya tie, a tie nodẹ, a tie na, a vbe tie akhuẹ. Inu ọvbọ i khuẹn nian, Osanobua tie ẹvbo na do dẹlẹ ẹvbo yi, inu ọvbọ ọ khuẹn nian. Vbene ẹvbo ima ni ye Ẹdo na, Ẹdo ne ọ gba ye na, a na tie ivbi Ẹdo, wa na rre wa do dẹlẹ ẹvbo na yi, wa na rre na do kpolo ẹre, wa na rre na do dọlọ ẹre, wa na rre na do mwamwa emwi hia. Inu ọvbọ a khuẹn nian. Inu ọvbọ a khuẹn nian. Ẹvbo ima mose, ọ ma mose vbe Eko, ọ ma mose vbe Abuja, ọ ma mose vbe Port Harcourt, wa gie ima do dọlọ yi, wa gie a do kpolo ẹre, wa gie a do ra ẹre, wa gie a do mwamwa, ne ọ ma sẹ, ne ọ ma vbe ọvbehe. Inu ọvbọ a khuẹn nian, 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 a tie, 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 inu ọvbọ khian khuẹn nian. Ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe, Osanobua ya tie. Emwi rrọọ Osanobua tie ẹvbo yi ẹdẹgbegbe. Ẹdẹ ọkpa rrọọ ne ẹmwẹ emwi ọkpa ne Osanobua tie ẹvbo yi, ne ọ gualọ ẹvbo ne ọ lo. Inu ọvbọ a khuẹn nian. Emwa ni bun iran hẹ ẹmwẹ ye Osanobua obọ gbe o. Avbe ọbo ebo, ọbo ne ọ mu gberra ne ọ hẹ ẹmwẹ ye Osanobua obọ, a sẹtin ka. Avbe omugui ne ọ gua tota emwi ne Osanobua gha lo, ne a he tie, ne ọ hẹ ẹmwẹ ye Osanobua obọ, a sẹtin ka. Avbe emianmwẹ, emianmwẹ ne ọ gba mwẹ emwi, iwinwin izin ne ọ rre agbọn na ya fẹ, vbe da de ka na tie ebe, da de ẹvbo na tie ebe, da de university, da de college, da de school kẹkan. Ne iran ma ru emwi, ila wa agbọn. Ne iran ma ru emwi, iwinwin izin ne ọ rre uwu agbọn. Ne ẹvbo miẹn na guakpa, ne ẹvbo miẹn na rẹn emwi, ne ẹvbo miẹn na sukọ daro. Emwa ne ọ tie ne ọ do ma ẹvbo vbe ibuzẹ gha miẹn, ne ọ hẹ ẹmwẹ ye Osanobua obọ. Emwi ya Osanobua mwẹ ọba ẹre o, emwi ya Osanobua mwẹ vbene a ruẹ hẹ. Ẹ i zighi, zighi, zighi. Osanobua tie erha ke iye, evbi ibiẹmọ, ne a lo na dọlọ agbọn na yi, ne a lo na dẹgbe mẹ emwa na agbọn, ne a mẹ emọ na biẹ, ne iran miẹn eke na ẹmwata ọghe agbọn, ne iran miẹn eke na rhunmwuda ọghe agbọn, ne iran miẹn eke na khian vbe uwu irẹn. Emwi ibiẹmọ ne Osanobua tie, emwi ibiẹmọ Osanobua tie, ẹvbo biẹ ne ẹdẹgbegbe, inu emwa ne Osanobua ghi tie, ne ọ gele khuẹn nian wẹ, rẹn ladian, rẹn gha ma emwi irẹn emwi, ye odẹ ne ọ gba ẹre, odẹ ne ọ huanrẹn, Osanobua gualọ, ibozẹghẹ ẹ a miẹn, ibozẹghẹ ẹ a miẹn. Vbene emwi kulo sẹ, emwa eso gha gie emwi iran uhunmwu ne iran ya rra. Vbene emwi kulo sẹ, emwa eso gha gie emwi iran, emọ ne iran wa biẹ, iran gie uhunmwu ne iran ya ghẹ. Vbene emwi kulo sẹ, emwa eso gha biẹ emọ ne iran gie, ne iran ya gbe ogberhu. Vbene emwi rhia sẹ, emwa eso wa miẹn ovbi iran la ọkpa wẹ, ọ wẹ da ihua. Ihua ni kha ni ebiebi iran ye o. Ọ wẹ ne ọ lele iran ne ebiebi. Eni iran la, eke iran na ma wẹ avbe ma. Ọ ya, ọ gele la ebiebi. Vberriọ ọmọ ni te mu uhunmwu da eke ne ọ gba o. Vberriọ ọmọ ni te gualọ emwi esi ne ọ gha ru o. Vberriọ ọmọ ni te gualọ emwi ne ọ ma ne ọ ya ẹdagbọn ru o. Erha vbe iye biẹbiẹ uhunmwu leke ne emwa ni bun bibi la. Emwa ni bun bibi la vbe agbọn na, ọ bun sẹ emwa ne ọ ma bibi. Iya. Emwa ne ọ rre uwu ebiebi, ọ bun sẹ emwa ne ọ rre ugba. Emwa ne ọ rre ama rẹn sẹ, ọ bun sẹ emwa ne ọ rẹn emwi ne ọ sẹ, ne ọ rre ẹmwata. A tie nodẹ, a tie ẹre na, a vbe tie akhuẹ, inu ẹvbo ọre ọ ghi khuẹn nian. Agbọn rẹ wẹ, agbọn na kulo sẹ vberriọ. Agbọn na do rhia hẹ vbene a na. Vbe agbọn na wa ye vbene a na hẹ, emwi ne ọ ye, ne ọ siẹ ọre wẹ, emwa na tie, na do dọlọ ye, na ma iran vbene ọ da, na gba vbene ọ wa na ye, vbene ọ khẹke ne ọ ye, iran ma khuẹn nian. Emwi ibiẹmọ na tie, ne ọ ma mu emwi, ọ viọ ye odẹ ne ọ gba, iran ma khuẹn nian. Ibozẹgẹ, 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 ẹ a miẹn. Wa ta ẹmwata ne ọ ma gbọn odẹ ẹmwata, ne iran dan ehọ, ọ wa rhie ukpọn ikpa ọ bu sẹ. There were calls yesterday. There are calls today. There shall be calls tomorrow. Who answers? In the business of running the world, God called some people, many yesterday. God is calling many today. God will call many tomorrow to take care of the needs of tomorrow. But who answers? Who answers? There are too few. People will wonder why there is so much confusion in the world. People will wonder why there is so much sin and iniquity in the world. People will wonder why the world is so backward in some areas, especially in some countries. There's so much backwardness, so much backwardness, so much poverty, so much poverty, so much diseases, so much diseases and ill health, so many problems, so many problems, so much of underdevelopment, so much of ignorance, so much of drawback, so much of evil. Why? Because many have been called by God to repair the waste places, to put into use the wasting land, to put into use good leadership, to put into use the good knowledge. But few are chosen. Many do not answer God's call. They hear it though, but they won't listen. They won't come. A ma tie agbọn, ọ dia agbọn gu iyi. A ma tie agbọn gu iba. A ma tie agbọn gu iba. Eke ne a na tie ẹvbo, ne iran do rhie emwi, iran do ru emwi, iran do rhie evbare, ọmwa ne a ma tie, iran khian gbiẹ khian, ẹfo ẹvbiẹ, ọ ma tie iran. Iran tie ni kẹ, a ma tie iran. Sokpan, a tie ne a ma khuẹn niẹn, ọ bun o. Sokpan a tie ne a ma khuẹn niẹn, ọ bun. A ma tie agbọn gu iba. Sokpan a tie ne a ma khuẹn niẹn, ọ bun. Agbọn a to ghe, emwa ni be iran wẹ iran ma họn. Emwa ni be iran wẹ iran ma rẹn. Emwa ni be iran wẹ ẹdẹdẹ ne ọ khin. Emwa ni be iran wẹ ẹdẹ eke ne a na ru ọnii. Vberriọ, ẹdẹgbegbe ne ọ gbe a tie. Deghẹ a ma tie iran, ọnii iran khian mu ye ukpẹ ya ta khian, a ma tie iran, a ma tie iran, a ma ke iran yọ. Ẹdẹgbegbe Osa ya tie, ẹguẹ na khọ ma họn. Ya rhan otọ ẹre ban o, ebe Matthew uhunmwu 2 yan gie, ọ rhan otọ ẹre. Ebe Matthew uhunmwu 2 yan gie, ọ ghi khu uviẹn ọkpa a tie ẹre uviẹn wẹ nẹ, ọ rhan otọ ẹre. Vbe ọ ya rhan otọ ẹre hẹ? Ọ wa rhie Ọba Osanobua, ọ wa ye vbe ogie ne ọ mu egbe, ne ọ ya rọnmwẹ, ne ọ ya rhie okhuo ne ọ vbiẹ ẹre. Ọ ya rhie okhuo ne ọ vbiẹ ẹre, ọ na, ogie na o, iran ma mu egbe, ne ọ ya rhie okhuo ne ọ vbiẹ ẹre, ọ na do, okha ni, ọ wegbe o, ọ wẹ na tie ẹvbo. Ọ na tie ẹvbo, ọ na ta vbe ẹdẹ vbe ogha rhiogbẹ, ogha rhiogbẹ, ọ na ta vbe, ọ na ta vbe iyoko wa wẹ irẹn mu egbe, rẹn ya rhie okhuo ne ovbi irẹn o, wa hia gha dee. Ẹvbo hia hẹn mwẹ ni. Okiekie i vbe rre, a i tie inu ẹkpẹdẹ ne ọ khin na ya ru emwi ni. Ọ na dẹgbe gie avbe ọguọmwadia na wẹ na ya tie iran rre, na khama iran ne iran gha dee. Ọ i sẹ ẹdẹrriọ, ọ na kie urho, ọ na kie urho, eka na rhie evbare, a na viọ evbare rre. Oruku sẹkẹ, a na wa tie ẹvbo rre, ẹvbo na tie. Ne iran dee, ne iran do re, ne iran do da. Ọ na khẹ, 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 khẹ. Ẹvbo ma rre. Ọ na wẹ ẹmwẹ ọba rre do ne vbọ na khin. A i tie ẹvbo ne iran do rhie evbare. Ighẹ iran rhie okhuo ne ovbi irẹn. Ẹvbo vbe rre. Iya, na, ya khama iran, iran ma kue iran. Agbe ẹmila, agbe ẹsin, agbe ede, agbe esi, agbe ẹrhuẹ, agbe ẹwe, agbe ọghọghọ, a ya le evbare. Khama iran ghe evbare hia ọ vun otọ vun. Iran na yo, avbe guọmwadia yo iran rre, ẹvbo ma ye rre, ẹvbo eso rre bu zẹghẹ. Eso na gualọ ibeleku ne iran khian fi. Ẹmwata gele nọ, gele wẹ iran rhie okhuo ne ovbi ọba, mẹ wa rhie, eke na rhie otọ, eke na rhie otọ, iran ya rhie ẹvbo ne iran ya gbọn, iran ya gbọn, emwa ne iran gbọn, iran dia khẹ ẹmwẹ ọdọ nẹ, ẹ wa rhie na. Ebe na fi ibeleku wẹ, iye, emwi ne irẹn wa da dẹ, ne irẹn wa mu rhie ẹki, irẹn ma ye ẹki ẹna nẹ, ọ ikhuo rua, ya giẹgiẹ yọ vbe ẹki ẹna nẹ. Eso na wa te wẹ, avbe WAEC vbe MILAC ne irẹn dẹlẹ, a ka na gha re, ọ si obọ, iran ya viọ ghi irẹn na. Irẹn ma yo, ẹ si obọ. Ughughan, ughughan, ughughan. Avbe ọmwa ne eso rrọọ, iran wẹ iran rhie eka na ru edanmwẹ, edanmwẹ ne iran ru, edanmwẹ a ma ru ẹre na, ọ ma yo ẹre na yọn rẹn. Dadọghe na fi ibeleku. Dadọghe na miẹn iwinna ne ọ muẹn. Ne khian na ye eke ne ogie na wẹ na do rri evbare. Ọ i ghe vbene ọ ye ogie na wẹ avbe ọguọmwadia wa rrie, wa ya, emwa ke emwa ne uwa rhirhi miẹn. Kuke o, ne sẹtin khian, kevbe aro o, ne ẹdẹghodẹ, wa sẹlẹ iran rre na do rri evbare. Eni na gele a rrie ore, wa ke wa ne iran rhirhi miẹn wẹ, iran wẹ, khian, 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 khian. Wẹ lare, wẹ lare, wẹ lare, wẹ ne sẹtin khian a muẹn kpa. Mgbada vbe a rhie obọ. Ọ na sẹlẹ iran rre na do rri evbare. Rhunmwuda ẹ na ogie, ọghe ovbi iran. Emwa na tie ne wa gbẹn begie, emwa na rẹn, emwa na mu ohan rẹn, emwa na da ehọ ẹvbo ẹvbo, na tie iran ma rre. Erriọ emwa agbọn na ye, u ghẹ yo, ghẹ rre, ghẹ aro, ghẹ iyeke. Erriọ emwa agbọn na ye. A tie ọghe Osanobua, a tie ọghe Osanobua, a miẹn ẹdẹ na tie, a miẹn ukpo na tie. Emwa na rẹn vbe ẹvbo, emwa na tie, emwa na gbẹn begie, emwa na tie, nọ danmwehọ radio, nọ danmwehọ television. Iran rre. Emwa na ya oyi, iran rre. Emwa na gie ugie gbava, iran zẹ ukhuẹn iran rre. Okiekie gha rre, emwa na ma ka yọ vbe ore, na ma gbẹn begie vbe ore, na ma mu okun ya tie wẹ lare o, lare o. A ghi do miẹn, a ghi do miẹn ne ọ do rri evbare ni, erriọ emwa agbọn ye. A tie ọghe Osanobua, a tie ẹvbo ni bun, emwa na rẹn, emwa ne ọ yi uwu iruẹmwi, emwa ne ọ gua do ẹki, emwa ne ọ mwẹ owa mwẹ odẹ, emwa ne ọ khin fi imọto, emwa ne ọ lọ ẹko kẹ ru khian, emwa ne ọ tie ebe mu obọ ye obọ yan kẹ ga, a tie ẹvbo na rhie uwanmwẹ Osanobua. Emwa ne bun ikhuẹn niẹn. Emwa ne bun ikhuẹn niẹn. Wẹ ne ọ wu wẹ vbene u ye vbọ, wẹ ne ọ wa ma rẹn ruẹn, wẹ ne ọ ma mwẹ eke na bọ owa wẹ yi, wẹ ne ọ ma fe ye obọ mu iso, wẹ gha dee, wẹ gha do rhie ukhu arriọba Osanobua. Vbene ọ gha ye vbe ẹghẹ nii, ne ogie ni na tie ẹvbo, erriọ ye vbe ye ẹdẹ nẹ na. Emwi ọghe Osanobua, iwinna Osanobua, ẹmwẹ Osanobua, ẹghẹ Osanobua, iboyọn ọghe Osanobua, ẹki Osanobua, oseghe ọghe Osanobua, Osanobua gualọ ẹvbo ne ọ viọ yọ, wẹ gha khuẹnnẹ ra, a gha miẹn uwẹ ra. Ne a ma khuẹnnẹ ọ bun o. In God's call, in God's daily call. Some people pretend not to be called, but many calls are not even answered. When God is calling people to duty, when God is calling people for a message, when God is calling people for a task, some people pretend that they were not called. But God's call is for the whole universe, for everybody. And many calls are not answered. People see posters where it is pasted that God is calling for people to do a particular mission. They carry their face to the other side as if they didn't see the poster. People see posters talking about the crusade, about evangelism, about the launching of a church building, about the launching of a mission. about the quest and the search for missionaries, they carry their face somewhere else. I noticed that in Nigeria, when we have a wedding ceremony, if the newlyweds, if they are born again Christians, they set the table, the refreshments, but they will not put alcohol. I noticed that, and I thank God for those people. They will not put alcohol there. They will put soft drinks, Maltas and Fanta and Coke and so on and so forth. Orange juice, and so on and so forth. They will not put alcohol because it's against their Christian faith. And what do you notice? Some people will deliberately not go to that reception because no alcohol is served. That reception and that wedding reception is a call to the whole world. But few will see that call as meant for them. And few will answer the call. Because alcohol is not served. Many calls are not answered. Many calls are not answered. God is calling men who will uphold the truth and righteousness in the houses of assembly, in National Assembly, in the Senate, in the judiciary. Yes, sir, God is calling people who will uphold the truth and nothing but the truth, who will stand for righteousness. Very few people will answer God's call. And many will give excuse. They don't listen. Oh, they won't hear me. Oh, they don't like me. Oh, I am not of their rank. Oh, I've talked enough. Oh, I'm tired. Give all kinds of excuses. And most of those excuses are not true. But they don't want to answer God's call for the works of righteousness upon the earth. Arriọba ọghe Osanobua, ọ ye vbe a tie ne agbọn ma khuẹnniẹn. Arriọba ọghe Osanobua, ọ ye vbe a tie ne agbọn ma khuẹnniẹn. Wẹ gha Arriọba Osanobua, Ibozẹghẹ, ẹvbo ne ọ rrọọ Ibozẹghẹ nọ. Wẹ i do ghẹ wẹ yi, a ma kue tie ẹvbo. Ọ ye vbe a tie ne a ma khuẹnniẹn. Arriọba Osanobua, ọghe urhomwẹ. Arriọba Osanobua, ọghe uhuanmwẹ. Arriọba Osanobua, ọghe ẹmwata. Arriọba Osanobua, ọghe ẹkuata. Arriọba Osanobua, ọghe orhiọn ne ọ huanrẹn. Arriọba Osanobua, ọghe iwinna, iwinna ẹmwata ne a da lọfọ. Arriọba Osanobua, ọghe ne a na zẹ, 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 uzẹmuzẹ. Arriọba Osanobua, ne a na rhie egbe ladian, a si uhunmwu ladian wẹ, eke ne ọ degbọ degbe, ẹmwata imẹ a ta. Arriọba Osanobua, ne a na kọ odaro, uwa la rre. Arriọba Osanobua, ne a na mu ẹwẹ dadẹ, wẹ a i gbe emwi rhunmwuda na, a i tu igho gha emwa na, a i rhie ẹre rua. Arriọba Osanobua, ne a na ta ẹmwata vbene ọ ye. Arriọba Osanobua, ne a na mu afianma Osanobua tọ mu, a rhe miẹn wẹ iwinna esu lẹga mwa. Arriọba Osanobua, ne a na ye uwu ẹbu emwa ne emwa dan, emwa orukhọ, a ya ru iwinna Osanobua, ọ ye ba emwa uhunmwu. Arriọba Osanobua, ọ bun. Arriọba Osanobua, ne a na gha emwi ne ẹvbo ne ẹmwẹ. Arriọba Osanobua, ne a na ma emwa emwi ne iran la ye ebiebi rre. Arriọba Osanobua, ne a na ye emwi ne a mwẹ, a ya ru zẹ ẹse ne Osanobua. Ma agbọn na ma kue ban. Arriọba Osanobua, a tie ne ọ bun, ẹ i re nọ o, sokpan agbọn ma khuẹnniẹn. Ọ ye vbe ne agbọn ma khuẹnniẹn. God's kingdom. God's kingdom. The calls of God's kingdom are not answered by many. The call for God's kingdom on earth are not answered by many. The call for God's kingdom on earth is so diversified. Every day and everywhere, every way you can take it. God calls for people to work for him and work with him for even distribution of the wealth of this world. Only very few will answer. God's call for righteousness, in justice, in law enforcement, very, very few will answer. God's call for leadership in the world, in God's kingdom in the world, for leadership in politics, for leadership in business, for leadership in institutions, for leadership in the families and society. Very few would answer. Those calls are not answered by many. The world is rushing on. The world is rushing on away from God, running away from God, looking for help where there is no help, looking for enjoyment where there is no enjoyment. There is joy in coming to the wedding feast. When you come to the wedding feast, you will see all that you want and need. But many will run away. They will back off. Many will turn their backs on the invitation. Are you one of those who will turn your back on the invitation? Evba ni bun, iran ma khuẹn niẹn rhunmwuda ẹki ne egbe iran, ọ keghi mu iran. Evba ni bun, iran ma khuẹn niẹn a tie ọghe Osanobua rhunmwuda ẹki ọghe ne egbe iran, ọ na ghi mu iran. Ẹki ọghe ne egbe iran ni ẹki agbọn na, oyanghan ọghe agbọn na, ukpokpo ọghe agbọn na, ẹrotọ ẹre ukhuọn ọghe agbọn na, adeghẹ odieke ọghe agbọn na. Yẹn vbe yẹn vbe ọghe agbọn na. Bẹghe yẹn vberriọ ọghe agbọn na. Ọta na nọ ne ẹmwẹ wan ni ọghe agbọn na. Ọre ne ọ mu agbọn. A tie ọghe Osanobua, emwi ne bun ma khuẹn niẹn rhunmwuda ẹki ne egbe iran mu iran. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ẹ gia mu ladian ne Osanobua miẹn. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ẹ i re ne Osanobua kpasẹ yi. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ọghe orukhọ nọ o. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ọghe agbọn kẹkan nọ. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ne Osanobua ma ko yi ẹre nọ. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ẹ gie ya ne iyan ma sa. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ẹ i ghu ma vbe agbọn. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ọghe orhiọn ne ọ huanrẹn. Ẹki ne egbe iran na kha ni, ọghe umamwẹ ọghe agbọn na, vbene agbọn ya la vbe odaro hẹ ẹo. Ọghe ebiebi, ọghe ẹkhokho, ọghe omuru, ọghe ogberhu. Ẹ i re nọ. Ọghe imẹ ọkpa gha re, ẹ i re nọ. Ẹki ne egbe iran, evba ni bun, iran ma khuẹn niẹn rhunmwuda ẹki ne egbe iran. Ẹki ne egbe iran ni, a mu ladian ne Osanobua ghẹ dẹghe ẹre, a mu ladian ne agbọn ghẹ dẹghe ẹre, a mu ladian ne ọmwa vbe ghẹ miẹn ọnrẹn. Ẹki ne egbe agbọn ne ọ mu agbọn, ẹ wẹ ye ra, ẹ wẹ ye ra, eni ọ si ne ma na khuẹn ne a tie ne Osanobua tie. Ẹ i re avbe pastor ọkpa Osanobua tie. Owu iruẹ emwi na na ru emwi, Osanobua tie ẹvbo ne ọ rre evba. Many do not respond to the call of God because of lack of interest. They have no interest. Many people do not respond to the call of God because of lack of interest. The world is not interested in righteousness of God. The world is not interested in holiness. The world is not interested in good justice. The world is not interested in good business. The world is not interested in sacrifice, making sacrifice. The world is not interested in answering to the call of God, because the call of God is for a higher level of service. Yes, the world will go cheap. The world will do anything, anytime, anywhere, without discretion. As long as there is no direction, and as long as there is no righteous opinion, as long as there is no pursuit of righteousness and holiness, the world will go into that. They will not go into there is direction of the Holy Ghost. No. Lack of interest. Are you one of them? You lack interest in the things of God. You lack interest in the things of righteousness. At the end, Those things you are interested in, they do not last. Those things you are interested in, they don't go far. Those things you are interested in cannot be leaned upon. Those things you are interested in will never suffice. I find that there are many people who make noise. They talk about a club or they talk about a union. They are making hey, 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 hey. When it comes to the point of responsibility, most of them will run away. Could be in family circle, could be in a club, could be in a union, could be in a political party, it could be in a profession, it could be in a government gathering. Many people will laugh and clap their hands. Let it come to the day of sacrifice. Those who will come will be too few. Most of the world is a pretending world, and many people live a lie. Many people live a lie. They are not true to themselves. They are not true to God. Okiekie a rre emwa ne a ma te ka yọ. Ọ ghi la Arriọba. Ẹvbo ghẹ zẹ sẹ egbe ẹre, sẹ egbe ẹre, sẹ egbe ẹre. Iwinna egbe iran ghẹ zẹ mu iran, mu iran, mu iran, mu iran. Okiekie gha rre emwa ne a ma te ka yọ. Ọ ghi la Arriọba. Erriọ wa vbe nọ bu uhunmwu ota agbọn na o. Emwa ne a ma te ka yọ, ọ ghi ru ẹmwẹ, ọ ghi ru ẹki ebe sẹ. Emwa ne a ma te ka yọ, ọ ghi do ẹki sẹ, ọ ghi miẹn ẹki sẹ. Emwa ne a ma te ka yọ, ọ ghi do, a na do miẹn ọmọ ne ọ do azọ ladian, ọ do mu ukpokun. Emwa ne a ma te ka yọ, a na miẹn ọmwa ne ọ do ta ẹmwata. Emwa ne a ma te ka yọ, a na miẹn ọmwa ne a ghi gualọ obọ ẹre khian wẹ ne ọ rhie rre, irẹn ọkpa a sẹtin ru emwi na na. Emwa ne a ma te ka yọ, a ghi na miẹn ọmwa ne ọ do suẹ ọmwa. Emwa ne a ma te ka yọ, a ghi na ne ọ gba oko otọ, ne a ya miẹn emwi ne ọ rre uwu emwi, vbene emwi ye. Emwa ne a kha re, emwa ne ọ gẹdẹgbu, emwa ne a ma oyẹkhẹ, emwa ne a dẹghe, emwa ne a mu ohan rẹn, emwa ne a tie, emwa ne a wẹ gẹgberra. Iran ma rre, a ma wẹ te a zian. Emwa ni bun a tie Ibuzẹghẹ, a miẹn. U yẹ ẹre o, wa rre usun emwa ne a ma rẹn, u yẹ ẹre ẹdẹ na khuẹ, ọ wuẹ nọ o. U yẹ ẹre o, wa rre usun emwa ne obọ ma sẹ ọre, ẹdẹ na khuẹ, ọre nọ o, ọ wuẹ nọ o. U yẹ ẹre o, wa rre usun emwa ne a ma, ne u mẹ wan, u vbe ovbi u mẹ wan. U yẹ ẹre o, ẹdẹ na khuẹ, ọ wuẹ nọ o. Vbọzẹ, emwi ne ọ zọrọ wẹ, emwa ne a te ya aro yi, ehia lẹkhua. Emwa ne a te ya aro yi, ehia fi ọdọ legbe. Emwa ne a te ya aro yi, ehia gu ẹzẹ abọ. Emwa ne a te ya aro yi, iran ma ghi rre. Emwa ne a te ya aro yi, iran fi iyeke egbe. Wẹ ne a ma te tie, wa dee. Emwi ya fẹ vbe agbọn na, erriọ wa ye. Emwi ya fẹ vbe agbọn na, erriọ wa ye. A gha kpe didididi vbe ẹvbo, wa rrie evba, wa do miẹn wẹ emwa ne ọ ya agbada nọ kọnkọn, emwa ne ọ rhunmwu ukpọn ghẹ ẹku nọ kọnkọn, emwa ne ọ mu ivie nọ bun ye egbe, emwa ne ọ mu egold nọ bun ye egbe, emwa ne ọ viọ oka ye obọ, sẹ inu nọ khin, emwa ne ọ viọ ive ye oro, ibirẹ, ẹ wa tota vba ni. Emwa ne ẹmwẹ yeye ne ọ gha yọ vberriọ, a miẹn avba. A miẹn avba. Ọ te sẹ ukpugie, sẹ ukpeke, sẹ ugie, u yẹ ẹre o. Emwa ne ẹmwẹ ni, ne ma nọ, ohan ma gie la evba ma wẹ tota, ivbi iran ọ khian yan ẹdẹ na khuẹ. Ivbi iran a khian tie. Odọ ni a na miẹn ẹmwata, odọ ni a na miẹn ọmwa ne ọ suẹ ọmwa, odọ ni a na miẹn ọmwa ne ọ sẹ, odọ ni a na miẹn ne ọ mwẹ igho, odọ ni a na miẹn ne ọ mwẹ ẹtin, ne ọ mwẹ erhiọn, odọ ni a na miẹn, a ma miẹn a i ru, erriọ ye vbe ẹdẹ mwa dagbọn. Okiekie a rre, emwa ne wẹ ọre ọ do la Arriọba Osanobua. At the end, the poor, the infamous, they will dominate God's kingdom. Why? Why? There is no injustice in heaven. It is not by discrimination. The poor, the infamous, and those who were neglected in society, they will not dominate the kingdom of God because they are the only people who will answer. Those who were given invitations, those who were looked upon as they can't do without, they refused. They turned their backs. Don't be one of them o. Don't be one of those who turn their back against God's call. Don't be one of them who refuse to listen to God's call, to be used by God. God is always looking for somebody. Many are called, but few are chosen. Domination of the kingdom of God will be by those who were not recognized. Those who were not even sent a special invitation. When you get invitation to a wedding, when you get the invitation to naming ceremony, when you get the invitation to National Day parade, when you get the invitation to Christmas party, when you get the invitation to New Year party, look at it very well. You will see they will write on it, "Special invitation." Special invitation. When you get it, you think that this invitation is for the whole world. It's not for the whole world. You are special. That's why they send it to you. There are many people who do not have that invitation card. Emwa ni bun, a ye tie. A tie ẹvbo ne iran die ọghọ ọghe Osanobua. A tie ẹvbo ne iran die ahuẹmwẹ ọghe Osanobua. A tie ẹvbo ne iran die ufumwẹ ọghe Osanobua. A tie ẹvbo ne iran die ọfumwegbe ọghe Osanobua. Ọghe Osa. A tie ne Osanobua tie, ne ọ ya wẹ ọmwa ẹre nọ. A tie ne Osanobua tie, ne ọ ye emwi ne ọmwa ẹre nọ. A tie ne Osanobua tie, ne ọ ma ọmwa ẹre nọ. A tie ne Osanobua tie, ne ọ fiangbe ọmwa ẹre nọ. A tie ne Osanobua tie, ne ọ tọn ọmwa mu ẹre nọ. A tie ne Osanobua tie, ne ọ ya isi ọmwa sikẹ odaro ẹre nọ. Osanobua tie ọmwa ne ọ do mu ọmwa miẹn ọmwa. Emwa so a ghẹ ọ wẹ ya ye esọsi, iran rhie igho ye otọ, igho iran nọ. U ma rhie igho ye otọ, ghẹ rhie otọ. Osanobua gha emwi dee, ẹ miẹn o, ẹ rhie, ẹ dabọ hiehie. Ọmwa ne ọ rhie igho ye otọ vbe odaro Osanobua, Osanobua gha emwi gie iran, ẹ mianmian ẹdẹdẹmwẹ, a sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. Eke na khuan ya na miẹn. Osanobua tie ọmwa, a die ọghọ. Osanobua tie wẹ, a die ufumwẹ. Osanobua tie wẹ, a die ahuẹmwẹ. Osanobua tie wẹ, a die ọfumwegbe. Ne ọ ma, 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 ne ọ ma. Ẹ, Osanobua tie ọmwa ba. Emwa na gbọnnọ ẹmwẹ ẹwaẹn ra wa ghẹ wẹ igho na ka, na ka sili igbe sili isẹn, enaira, edọla na ka, deghẹ rre evba iran wẹ ẹ ma iran yo. Ọnii okọ mwẹ. Emwi ne ọ ma sẹ vbe agbọn na, ẹ i igho a ya dọe. Emwi ne ọ ma sẹ vbe agbọn na, igho dọe. Igho dọe, oghọghọ, ọghọ, ufumwẹ, ahuẹmwẹ, ọfumwegbe. Igho dọe rhọkpa rhọkpa, egberranmwẹ, utọmwẹ, igho dọe. Ẹke ne a na gha ghe ọkpa wẹ a gha yo, Osanobua tie, ne ọ ya wu wẹ, emwi ne igho sẹtin dẹ. The call of God, it covers many things. The wedding of Jesus Christ, the feast of Jesus Christ, they offer a lot for you. Peace, love, salvation, goodness, blessings. Come and take at the wedding feast of Jesus Christ. God has for you joy, peace, goodness, blessings, salvation. It's not only money, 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 money that matter. Some people will not go anywhere except there is money to be counted. That shows they don't have much wisdom. They don't have the wisdom of God. Because most of the important things in this world, they cannot be bought with money. They cannot be bought with money. Most of the important things. They cannot be bought with respect, love, joy, peace, long suffering, good life, long life, good health, wisdom, and understanding, leadership ability. Eh? Most of these things cannot be bought with money. So when you look at the places where they are sharing money, and that's the only place you go, you will miss out. Don't look at money as the only answer to the world. God calls you, not to take from you, but he calls you to bless you. Ni bun, ni bun a tie ẹre, sokpan ibozẹghẹ ẹ ra han nọ ẹn, wẹ rre ne usun ra. Ẹvbo ni bun a tie ẹre, ibozẹghẹ a miẹn, ibozẹghẹ a han nọ ẹn, wẹ rre ne usun na han nọ ẹn. Okha na taba, emwi ọkpa na sunu. Emwi ne ọ sunu. Ogie ni ne ọ tie ẹvbo, ọ na die eke ne ẹvbo na tota kpẹkpẹkpẹ, a do rhie evbare. Ọ ghi sẹ evba na miẹn rhọkpa, ọ ma ye ẹwu na mu ne emwa hia nọ la vbe owa, ọ mwẹ ẹwu na mu ne iran. Iran tie ẹtin tota, ọmwa ọkpa ma ye ẹwu ni, ọ na nọ ẹn wẹ, wẹ la sẹ evba na, ọ ma na ye ẹwu na wẹ ne ẹvbo hia yọ, na ya ne ẹvbo hia. Okpia ni na na nuan, ọ ma gua guan, ọ ma miẹn mwẹ ta. Ọ ma miẹn mwẹ ta. Wẹ gha ye vberriọ o. Wẹ gha ye vberriọ. U sẹtin la arriọba ẹrinmwi vbe u na mwẹ ẹwu ọghe arriọba ẹrinmwi ọfumwegbe. Ẹwu ọghe arriọba ẹrinmwi ọfumwegbe ni, ọre Jesu Kristi yayi ne ọ rre Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Vbene u na mwẹ ẹwu ni, u la arriọba ẹrinmwi ọghe ọfumwegbe Osanobua. Uhunmwu a, u ya leke ne Jesu yerre, ne u mieke na miẹn ẹwu ọghe imiẹnfan ghe Jesu Kristi. Wẹ rre ne usun na do vba ghe ọ ye mwẹ ẹwu ne ọ gbae. Ọ ne mwẹ ẹwu ne ọ khẹke ẹre wẹ khin na, na rhie ladian uwu ẹbu ni. Ogie ne ọ yan mwẹ evba ni, ọ na wa mu ladian, wa gba obọ gba wẹ, wa mu fi, wa mu fi wẹ ẹrinmwi rẹn. Kọba na ya mu fi ẹrinmwi rẹn. U ye ẹwu ọghe imiẹnfan, ọ Jesu Kristi mu ne wa ya vẹ nọ ya yi. A miẹn Osanobua mu ru. Many are called, but few are chosen. Will you be among those that are chosen? Many are called, few are chosen, but will you be among those who are chosen? Some are chosen means that some were rejected. Let me tell you, in that wedding feast we talked about earlier today, that wedding feast, later, when the people were seated and feasting, the king came around to greet everybody, to greet everybody, to look over. And then he saw one man who did not have the wedding garment. Because the people were giving wedding garment at the gate, at the door. Everybody wore the wedding garment, but there was one man who got there, he didn't have a wedding garment. Then the king said to him, "How did you get here? How did you get here without a wedding garment?" The man was speechless. Bible says he was speechless. He didn't know anything to say. The king asked that they should take him out, bind him hand and foot, and cast him into the outer darkness. And that's what was done. Nobody can enter the kingdom of God without the right garment. And the right garment is the blood of Jesus Christ, the Son of God. You cannot enter the kingdom of heaven if you don't pass through Jesus Christ. If you don't want to be cast out, you go through the right door. Jesus is the way, the truth, and the life. No man can come to God the Father except by him. Nobody can play tricks about salvation. It is given by one way, and that way is Jesus Christ. At the wedding feast, the Bible said there will be a wedding feast, even in heaven. You will enter there by wearing the garment of Jesus Christ. Will you be one of those who will be chosen? What does it take to be chosen? Answer the call. What does it take to answer the call? Come out of your darkness and embrace salvation. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Almighty God, our Father, today you gave us this message to give to your people. I have delivered the message. Many are called, but few are chosen. I pray, Almighty Father, that you will open the eyes and ears of my people, that they will answer your call. Answer the call to righteousness. Answer the call to holiness. Answer the call to leadership. Answer the call to whatever way and whatever means you called, and you want us to fill the position. May we not run away from you, O God. Above all, open the eyes of all people to see Jesus Christ, your Son, as the way, the truth, and the life, so that they can't go anywhere else to find you, but they will come through your Son, Jesus Christ. I pray for Edo people, my people, that, Lord, you will accept them. You accept them into your kingdom and help them to come through the right door. I ask in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen and amen. Nọyaẹnmwa Osanobua, u rhie ẹmwẹ ruẹn mẹ, I tama ẹre, I ta ẹre na o. Ọ wo ne u gie ima sẹtin miẹn ọẹn ye, ne ima ya yin ẹdagbọn mwa. Ẹ gie ima la odẹ ne ọ ma gba la owa, owẹ emwi ọfumwegbe ni, owẹ Jesu Kristi a la la owa. Lahọ gie emwa, ivbi Ẹdo ya vẹ ẹdẹghẹ ẹre, Jesu Kristi ọre odẹ na lala emwi ọfumwegbe. Ne iran vbe la, ẹ gie iran ya li ọvbehe la owa, na do miẹn a do khulo iran kua, ogodo ne ogie. Ẹdo ma gualọ ruẹ Osanobua. Ẹdo ma gualọ iyobọ ruẹ Osanobua. Ẹdo ma gualọ afiangbe ruẹ Osanobua. La ghi hia si ma obọ. Enọ rẹn vbe ne Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Wa hia bokhian, wa hia ni rre. Afiangbe wa gha miẹn. De uwa hia fẹ. Christian Viasogie, Jackson Jazz, Rose Ijatọ, Ọbokhian, Maku radio station. Ko yọ, u ya kpe station wẹ vbe odọ o. Francis Igiebọ, Ọbokhian, Glory Iyamu, Ọbokhian, NSNS, Ọbokhian. A bu afiangbe uwa ya fẹ, ẹghẹ ne uwa mu do ya da ehọ Osanobua na, iran Osanobua na rhie ne ọ rrọọ ne uwa, ọ rhie afiangbe ne ọ rrọọ ne uwa, ikhukhu yi, ikhukhu ọgban, eni Jesu Kristi, isẹ. Ya khuẹ ivbe na o, ẹdẹ Friday, na do ta ẹghẹ okhẹdo, okhẹ ogiso. Ọ te sẹ ẹdẹ wa fẹko, fẹko fi imọto, fẹko khian okhian, okhian uwẹ ne u khian. Emwi ya fẹ do a gba nuẹn o, emwi kemwi ne u gualọ ọ gha sẹ obọ o. Afiangbe Osanobua ne ọ gu uwa hia rrọọ, a wu baba do, a wu iye do, ọ vbe khian khuẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Bye bye.